וועט איר דאך מסתמא פרעגן, וואס איז מען דאס געלאפן גראד צו מיין זיידן? באדארף איך אייך זאגן אז מיין זיידע, זאל האבן א ליכטיגן גן עדן, איז געווען, נישט ווייל איך וויל מיך דא פאר אייך בארימען, דער גרעסטער, דער שענסטער, דער רייכסטער, דער פארנעמסטער באלעבאס אין שטאט, און חשוב ביי נאטשאלסטווע, און טאקע א גרויסער קאפ-מענטש דערצו. אויסגעהערט דעם גוואלד, האט ער זיך פאוואלינקע דורכשפאצירט עטליכע מאל הין און צוריק איבערן שטוב. אזא טבע האט ער געהאט. אז ער פלעגט עפעס טראכטן, דערציילט דער טאטע עליו השלום, האט ער ליב געהאט ארומשפאצירן עטליכע מאל הין און צוריק. נאכדעם האט ער זיך אפגעשטעלט און א זאג געטוהן, קינדער, גייטס אהיים, איר זאלט גאר קיין יסורים נישט האבן, ס'וועט מירצעשעם זיין רעכט. אין קאמינקע האבן מיר נאך, דאנקען גאט, ביז אהער נישט געהאט קיין געשמיסענעם, און מיר וועלן מיט גאט'ס הילף ווייטער אויך נישט האבן. אט מיט די ווערטער האט זיי מיין זיידע עליו השלום געזאגט. און אין שטאט האט מען געוויסט אז ר' ניסל שפירא זאגט איז געזאגט. איבערפרעגן ביי אים ווי אזוי און וואס און ווען, דאס האט ער פיינט געהאט. א איד א נגיד, פארשטייט איר מיך, און א תקיף ביי נאטשאלסטווע, און א קאפ-מענטש דערצו, פאר אזא מענטשן האט מען דרך ארץ. און וואס זאלט איר קלערן? אזוי ווי דער זיידע האט געזאגט, אזוי איז געווען. וואזשע איז געווען? וועט איר הארכן ווייטער. דערזען אז דער עולם אין וואגאן איז שוין גענוג געשפאנט און מען וויל הארכן וואס וועט זיין ווייטער, האט זיך דער קאמינקער איד אפגעשטעלט, ארויסגענומען פון קעשענע א גרויסן פארטאבאק און פאוואלינקע צונויפגעדרייט א פאפיראס. עטליכע מיטאמאל האבן זיך א ווארף געטוהן אים געבן פייער. אזא חשוב איז געווארן אט דער איד אין וואגאן. נאכדעם ווי ער האט פאררייכערט און פארצויגן זיך מיטן פאפיראס, האט ער זיך גענומען צו דער געשיכטע מיט מער פרישקייט. אצינד וועט איר הארכן וואס א איד א חכם טוט אויף. איך מיין טאקע דעם זיידן מיינעם, זכר צדיק לברכה. ער איז זיך מיישב און טוט אפ א קלייניגקייט, דהיינו, ער רעדט אפ מיט נאטשאלסטווע, אז דער פאר'משפט'ער, קיווקע הייסט עס, זאל אויף א מינוטקעלע נעמען, וואס ארט אייך, און געבן א שטארב אוועק, טאקע אין טורמע זיצנדיג. וואס קוקט איר מיך אן? איר פארשטייט נישט? צי איר האט מורא מען האט אים חלילה געסמ'ט? שרעקט זיך נישט, ביי אונז סמ'ט מען נישט. וואזשע דען? מען האט דאס אפגעארבעט אסאך שענער. מען האט אפגעמאכט אזוי אז דער פאר'משפט'ער זאל זיך לייגן שלאפן געזונט און שטארק, און אז ער וועט אויפשטיין אינדערפרי זאל ער אויפשטיין א געשטארבענער. האט איר שוין צעקייעט? צי מען דארף אייך טאקע אריינלייגן א פינגער אין מויל אריין איר זאלט אים אפבייסן? כך הוה. איינמאל אינדערפרי קומט צו גיין א שליח פון דער טורמע מיט א פאפיר צו מיין זיידן, באנטשע בכן, אזוי ווי ס'איז געשטארבן היינטיגע נאכט אין טורמע א איד מיטן נאמען קיווקע, און אזוי ווי מיין זיידע איז ראש וראשון און גבאי אין חברה קדישא, על כן זאל מען זעהן, הייסט עס, מען זאל דעם געשטארבענעם צונעמען, ברענגען אים הייסט עס צו קבר ישראל. וואס זאגט איר אויף דאס שטיקל ארבעט? א יא גוט? האט זשע צייט? פרעגט זיך נישט. נישט אזוי גיך טוט זיך עס ווי ס'רעדט זיך. פארגעסט נאר נישט אז דאס איז נישט עפעס גלאט אזוי א איד איז געשטארבן. דא איז דאך אריינגעמישט עפעס סאלדאטסקע קנעפ, גובערנאטער, גנאט, א ווערטעלע? ראשית חכמה האט מען באדארפט זעהן מען זאל אים נישט פאלמעסן. דערצו האט מען באדארפט אנקומען געווענטליך צום דאקטער אז דער דאקטער זאל הייסט עס ארויסגעבן א פאפיר כתוב וחתום אז ער האט בודק געווען דעם נפטר תיכף ומיד נאכן טויט און ער געפינט אז דער נפטר איז נפטר געווארן פון הארצקלאפעניש, אזא מין פאפלעקציע נישט אפגעדאכט. אויך מיט דער איבעריקער נאטשאלסטווע האט מען אפגעשמועסט, אלע זאלן זיך געבן א שרייב אונטער אויפן דאזיגן פאפיר און פארטיג. אויס קיווקע, געשטארבן קיווקע. מילא וואס דאס האט אפגעקאסט דער שטאט, מעגט איר זיך אלע דא אין וואגאן ווינטשן פארדינען יעדן חודש. טאמער האט איר מורא, שטיי איך צו צון אייך פאר א שותף. און אלץ ווער? דער זיידע עליו השלום. אויף מיין זיידן האט מען זיך געקענט פארלאזן. ער האט דאס אפגעארבעט, פארשטייט איר מיך, שכל'דיג און קונציג און קיילעכדיג און גלאט ארום און ארום. און טאקע באותו היום, ארום פארנאכט, זענען געקומען די שמשים פון חברה קדישא מיט דער מיטה, און מען האט אים גאנץ פיין גענומען, דעם שיינעם בר-מינן, און מען האט אים אוועקגעטראגן פון דער טורמע מחילה אויפן הייליגן ארט מיט גרויס כבוד, דאס הייסט, אפאר סאלדאטן זענען נאכגעגאנגען נאך דער מיטה, און הינטן די גאנצע שטאט. וואס טויג אייך? אט דער קיווקע האט זיך אויף אזא לוויה קיינמאל נישט געריכט. און אז מען איז געקומען צום טויער פון הייליגן ארט, האָט מען די סאָלדאַטן געגעבן, װאָס אַרט אײַך, צו שענע טרונק בראָנפֿן, און דעם בר-מינן האָט מען אַרײַנגעטראָגן אין הױף אַרײַן. און דאָרט איז שױן געשטאַנען צוגעגרײט שמעון דער באַלעגאָלע, איך רוף אײַך אים אָן בײַם נאָמען, װי מײַן טאַטע עליו-השלום האָט מיר דערצײלט, מיט פֿיר גוטע ברענענדיקע סוסים, און נאָך איידער דער האָן האָט אַ קריי געטאָן, איז שוין אונדזער בר-מינן געווען, וואָס אַרט אייך, העט ווייט אויף יענער זייט ראָגאַטקע און איז אַוועק אין אַ גוטער שעה אַ מזלדיקער, גלייך קיין ראַדיוויל און פון דאָרטן איבער דער גרעניץ, טו-טו, קיין בראָד. דאָס פאַרשטייט איר שוין אַליין מסתמא, אַז ביז שמעון דער בעל-עגלה איז נישט געקומען צוריק פון ראַדיוויל, איז די שטאָט נישט געשלאָפן. אָן קעפּ איז מען אַרומגעגאַנגען. און ועל כולם, דער זיידע עליו השלום. ווארום א קשיא אויף א מעשה, טאמער כאפט מען אים ביי דער גרעניץ, דעם שיינעם בר-מינן, קיווקען הייסט עס, און מען ברענגט אים צו פירן א לעבעדיקן, א געזונטן, דעמאלט גייט דאך אוועק א גאנצע שטאט סך-הכל סיביר. דערפאר אבער, אז גאט האט געהאלפן, שמעון דער בעל-עגלה איז געקומען בשלום צוריק פון ראדיוויל מיט זיינע ברענענדיקע סוסים און האט געבראכט צו פירן פון קיווקען א בריוול, געשריבן מיט זיין אייגענער האנט, ביקשתי להודיע אז איך בין אין בראד. איז געווארן אין שטעטל ששון ושמחה, מען האט געמאכט א סעודה, טאקע ביי מיין זיידן אין שטוב, און מען האט געשיקט רופן דעם סמאטריטעל פון דער טורמע, מיטן פריסטאוו, מיטן דאקטער, מיט דער איבעריקער נאטשאלסטווע, און מען האט געהוליעט, קלעזמער האבן געשפילט, און מען האט זיך אזוי אנגעשיכורט, אז דער סמאטריטעל פון דער טורמע האט זיך, וואס ארט אייך, שטארק געקושט מיט מיין זיידן און מיט דער גאנצער משפחה, אפשר צען מאל, און דער פריסטאוו האט געטאנצט ארום פארטאג שוין מחילה אן תחתונים, ביים זיידן אויפן דאך. א קלייניגקייט, פדיון שבויים. אויסגעלייזט א אידן פון שמיץ. איז דאך גוט, א יא? האט זשע צייט, מיינע ליבע אידן, אט דא הייבט זיך ערשט אן די רעכטע חתונה. אויב איר ווילט הארכן ווייטער, וועל איך אייך בעטן איין וויילע מיר צואווארטן. אט דא אויף דער סטאנציע מוז איך אראפקריכן אויף א מינוטקעלע, א שמועס טוהן מיטן נאטשאלניק סטאנציע, ער זאל מיר זאגן אקוראט וויפיל האבן מיר נאך קיין באראנאוויטש. דאס הייסט, פארן פאר איך ווייטער, נאר אין באראנאוויטש מוז איך אפשטייגן און כאפן אן אנדער פאיעזד. העלפט נישט, מען מוז ווארטן. דער קאמינקער פארשוין גייט רעדן מיטן נאטשאלניק סטאנציע מכח באראנאוויטש, און דער עולם דערווייל טוט זיך א שמועס איבער וועגן דעם קאמינקער אידן מיט דער קאמינקער געשיכטע. געפעלט אייך דאס אידל? א וואויל אידל. א יודערדיקס. האט אין זיך רייד. די צינג נישט פיקן. און די מעשה? א שיינע מעשה, נאר א קורצע. אגב, געפינען זיך אזעלכע וואס זאגן אז ביי זיי האט זיך אויך געטראפן אזא געשיכטע. דאס הייסט, נישט דווקא פונקט אזא געשיכטע, נאר כמו עפעס ווי אויף דעם אופן. און מחמת איטליכן ווילט זיך זייער דערציילן זיין געשיכטע, ווערט אין וואגאן א שטיקל יריד. ביז עס קומט אריין דער קאמינקער איד, און אז עס קומט אריין דער קאמינקער איד ווערט שטיל און אלע שפארן זיך צונויף ווי א וואנט און מען הארכט די קאמינקער געשיכטע מיט קאפ און מיט מח. ווי זשע האלטן מיר? האבן מיר שוין געפטר'ט ברוך השם א אידן וואס הייסט קיווקע, א יא? אזוי מיינט איר? האט איר א טעות, מיינע ליבע אידן, עס גייט אוועק א האלב יאר אדער א יאר, איך וועל אייך נישט זאגן אקוראט, איז זיך מיישב א איד וואס הייסט קיווקע און שיקט אריין וואס ארט אייך א בריוול, טאקע אויף מיין זיידנס נאמען. ראשית שרייבט ער ביקשתי להודיע אז איך בין ברוך השם געזונט, גיב גאט דאס נעמליכע פון אייך צו הערן. והשנית שרייבט ער בין איך געבליבן אן א גראשן ביי דער נשמה און אן שום טועכץ אין א פרעמד ארט צווישן דייטשן. זיי פארשטייען נישט מיין שפראך און איך פארשטיי נישט זייער לשון. און ווי צו פארדינען איז נישטא, כאטש לייג זיך און שטארב. על כן שרייבט ער ביקשתי לשלוח. איר פארשטייט א חכם? מען זאל אים שיקן הייסט עס געלט? האט מען זיך מן הסתם גוט אויסגעלאכט, צוריסן וואס ארט אייך דאס בריוול אויף צען חלקים און פארגעסן די מעשה. גייט נישט אוועק קיין דריי וואכן, קומט אן ווידער א בריוול, ווידער פונעם בר-מינן, פון קיווקען הייסט עס, און ווידער אויפן זיידנס נאמען, און ווידער ביקשתי להודיע, און ווידער אמאל ביקשתי לשלוח, נאר דער דאזיגער ביקשתי לשלוח מיט גאנצע טענות, סטייטש שרייבט ער, וואס האט מען געהאט צון אים? נחייבי וואלט מען אים, זאגט ער, שוין בעסער אפגעשמיסן, די שמיץ וואלטן זיך, זאגט ער, שוין לאנג פארהיילט, און ער וואלט זיך געבליבן ביי זיין פרנסה ווי פריער, נישט ארומגיין, זאגט ער, צווישן די דייטשן שלינגען שלאנג און געשוואלן ווערן פאר הונגער. באקומען אזא מין בריוול, האט דער זיידע עליו השלום געשיקט רופן צו זיך די שטאט. וואס טוט מען? א איד שטארבט פון הונגער, מען מוז אים עפעס שיקן. און אז ר' ניסל שפירא זאגט, קען מען קיין חזיר נישט זיין. האט מען זיך גאנץ פיין צונויפגעלייגט, מער פון אלעמען האט געגעבן דער זיידע אליין, וואס וואס פארשטייט איר דא נישט? און מען האט אים, וואס ארט אייך, ארויסגעשיקט אביסל געלט, און ווידער פארגעסן אז ס'איז געווען אמאל א איד וואס האט געהייסן קיווקע. קיווקע אבער האט נישט פארגעסן, פארשטייט איר מיך, אז ס'איז דא א שטאט וואס הייסט קאמינקע. עס גייט אוועק ווידער א האלב יאר אדער א יאר, איך וועל אייך נישט זאגן אקוראט. קומט נישט אן מיינט איר פון אים ווידער א בריוול? און ווידער אויפן זיידנס נאמען, און ווידער ביקשתי להודיע, און ווידער ביקשתי לשלוח, שוין דאנקען גאט מיט א מזל טוב. באנטשע וחן, שרייבט ער אין בריוול, אזוי ווי ער איז נישט לאנג א חתן געווארן, נעמט זייער א וואוילע כלה, א טאטנס א קינד, און פון א שענער משפחה, על כן ביקשתי לשלוח, זאל מען אים הייסט עס צושיקן 200 רייניש, וואס ער האט צוגעזאגט איינלייגן נדן. אז נישט, זאגט ער, איז דער שידוך קיין שידוך נישט. וואס זאגט איר אויף דעם אומגליק? קיווקע וועט חלילה בלייבן אן א כלה. וואס טויג אייך, מען האט זיך מיטן בריוול ארומגעטראגן איבער קאמינקע ווי מיט עפעס רעכטס, און דער עולם האט געלאכט, זיך ממש געהאלטן ביי די זייטן. חיקא טלילא איז געווען אין שטאט, מזל טוב אונז, קיווקע איז א חתן געווארן, געהערט? 200 רייניש נדן! א טאטנס א קינד, כאכאכא. דער כאכאכא האט אבער לאנג נישט געדויערט, ווארום אין אפאר וואכן ארום קומט אן וואס ארט אייך א בריוול, ווידער פון אים, און ווידער צום זיידן, שוין אן א ביקשתי להודיע, נאר מיט א ביקשתי לשלוח אליין. עס ווינדערט אים, שרייבט ער, וואס מען האט אים נאך נישט ארויסגעשיקט די 200 רייניש, וואס ער האט צוגעזאגט איינלייגן. טאמער שיקט מען אים נישט ארויס, זאגט ער, באלד די 200 רייניש, ווערט ער אויס חתן, און פאר בזיון בלייבט אים איבער, זאגט ער, נאר איין זאך, אדער דערטרינקען זיך אין טייך, אדער קומען צו פארן מיטן בייטשל אהיים קיין קאמינקע. דאס איז דער סוף פון דעם צווייטן חלק.